Llongyfarchiadau allu o Maddox enillydd coron sef Dryrdd Meirionnydd 2014, so mae hynna'n teimlo, chdi'n disgwyl hynna o gwbl? Ddim pan nes i drio nag ond o'n i ddim yn disgwyl ennill o gwbl. O'n i'n gwybod bod gennau ddau gyfle ôl hyn a o'n i'n meddwl os o'n i'n cael beirniadaeth so fo'n neis, o'n i'n gallu gwella tro nesaf. Ond pan ges i'r llythyr, o'n i just, o'n i'n methu coelio pen. A dwi'n just mor hapus. A mor hapus o gael ennill mewn Steddfod lleol, mae'n lyflu bod adra i gael ennill i. Ydy, cos mae'n rhaid bod lot o bobl ti wedi gweld o gwmpas y maes heddiw, felly bod wedi gofyn sydd athi, oedd yn anodd cadw beth yn ddistaw. Oedd yn eitha anodd, nes i weld cwpl o bobl bwrra yma, nes i gorfod fi gyrraedd eitha cynnar, o'n i ma tua 9 gloch, a bobl yn gofyn i fi, pam wyt ti mor gynnar? Ti mor rhagbraw na'n byd? O'n i eitha, na, jyst i dod am dro, so dwi'n mynd angen oedd y clwydda. Ond na, lwyddes i gadw'r gyfrinach yn ei dad, dwi'n meddwl. A be oedd y syniad tu ôl dy ddan, be oedd pwnc y testyn mewn ffordd? O'n i eisiau sgwennu rhywbeth yn eitha ysgafn, achos mae'r ddau feirniad yn cael ei adnabod am eu nofela ysgafn a hwyliog nhw. Ac o'n i'n meddwl sy'n gweithio'n reit da. A dwi'n meddwl bod yna'n olfach sgwennu pethau ysgafn. Ond nes i ddechrau'n sgwennu pethau ysgafn, a wedyn o'n i'n meddwl sef yn eitha effeithiol dangos sut mae profiadau yn gallu newid rhywun. Felly erbyn y darn mae wedi troi yn rhywbeth eitha dwys. Ac o'n i'n defnyddio profiadau personol a bobl Blaena Ffestiniog, maen nhw bobl arbennig iawn, so o'n i'n defnyddio nhw fel ysbrydoliaeth i'n stori.